Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg mloog txhua leej txhia tus, nyob rau hnub no kuv Tub Mas kuj yuav rov qab tuaj mus tham pem thiab tham xov xwm pub rau peb sawv daws tau mloog li yav tas los thiab. Nyob rau hnub no ces twb yog nyob rau hnub tim 22 lub 8 hlis xyoo 2019. Nyob rau qhov xov xwm ua ntej ntawm no kuv yuav muab coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ntawm no kuj yog yuav rov qab los mus tham thiab los mus update txog rau ntawm lub tsheb bus los yog tias lub tsheb lov mes uas yog tau thauj ib co neeg Suav tau mus poob qab ke nyob rau hauv xeev Luam Hauv Npaas nyob rau hnub tim 19 lub 8 hlis tas los ntawd. Raws li cov tub muab xov xwm CIA lawv tau nthuav tawm nyob rau hnub tim 20 lub 8 hlis tas los no hais tias, tom qab uas yog lub tsheb thauj cov neeg Suav ntawd tau mus raug qhov teeb meem los yog tau mus poob qab ke li ntawd lawm, ces ib co tub rog Suav uas yog tej nom tej tswv hauv teb chaws Suav ntawd lawv kuj tau xa ib co tub rog Suav no tuaj mus qhia ib co tub rog Nplog nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas. Ces thaum uas yog lub tsheb ntawd tau raug qhov teeb meem zoo li no lawm ces cov tub rog Suav ntawd lawv kuj tau caij dav hlau helicopter uas yog mus pab rau tej neeg uas yog tau raug mob thiab cov uas yog tau tab leeg txoj sia thiab. Cov tub rog Suav uas yog tuaj mus pab nyob rau ntawm lub tsheb tau raug qhov teeb meem nyob rau zaum no, cov tub rog Suav ntawd nws kuj muaj cov kws kho mob loj xws li yog cov tuaj mus kho rau ntawm lub plawv los mus rau ntawm tej nyuag ntshav los mus rau cov uas yog phais taub hau txiav taub hau txiav tes txiav taw los hais tias kho txog rau ntawm pob txha los mus rau ntawm kev ua pa txog rau tej ntsws no lawv yeej muaj cov kws kho mob loj zoo li no tuaj mus pab nyob rau zaum no thiab. Hauv ntawv xov xwm lawv tau nthuav tawm thiab qhia paub tias lub tsheb bus uas yog tau mus raug qhov teeb meem zaum no yog khiav tawm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas twb khiav mus txog rau hauv xeev Luam Hauv Npaas ces twb tawm hauv nroog Luam Hauv Npaas no mus deb txog li ntawm 40 kilomev ces mam li mus tshwm sim los tias mam li mus raug rau qhov teeb meem uas yog lub tsheb ntawd tau poob qab ke. Ces thaum uas yog lub tsheb ntawd poob qab ke yog sij hawm li ntawm 10 rau moos 30 nas this los yog tias 4 moos 30 nas this thaum yuav luag tsaus ntuj nyob rau hnub tim 19 lub 8 hlis tas los ntawd. Lub tsheb bus ntawm no tau thauj cov neeg nyob rau hauv yog muaj 46 leej. Nyob rau ntawm 46 leej ntawd muaj neeg Suav nkaus xwb yog txog li ntawm 44 leej ho muaj ob tug neeg Nplog nrog thiab. Thaum poob qab ke zoo li no lawm muaj cov neeg uas yog tau tab leeg txoj sia ntawd muaj txog li ntawm 13 leej ho nyob rau ntawm cov neeg uas yog raug mob tam sim no pw rau tom tsev kho mob ntawd muaj txog li ntawm 31 leej ho tam sim no tseem muaj ob leeg uas yog raug sab kawg nkaus nyob rau ntawm ob leeg ntawd mas kuj yog hais tias sab kawg kiag li lawm. Los mus rau hnub no kiag kuj tsis paub tias seb nyob rau ntawm ob tug uas yog raug sab sab ntawd ne seb ho zoo li cas lawm thiab. Hauv ntawv xov xwm lawv tau nthuav qhia paub ntxiv hais tias nyob rau lub sij hawm thaum uas yog lub tsheb ntawd tau mus raug qhov teeb meem zoo li no ces tej tub ceev xwm uas yog muaj feem xyuam nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas lawv mus soj ntsuam paub kiag tias yog lub tsheb thauj cov neeg Suav, ces lawv kuj tau los mus muab xo qhia rau lub xab ntham thuj Suav uas yog tuaj mus nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ntawm tuam ceeb Vias Cas. Ces nyob rau ntawm Suav lub xab ntham thuj hauv tuam ceeb Vias Cas no mas lawv muaj ib lub koom xum los tias lawv nyiaj ib xav kham no mus nyob rau pem xeev Luam Hauv Npaas. Ces nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ntawm no lawv tau muab xo los mus rau hauv xeev Luam Hauv Npaas kom tus thawj coj Suav uas yog nyob rau pem lub koom xum hauv xeev Luam Hauv Npaas thiab nrog uas yog tej neeg muaj feem xyuam ua hauj lwm nyob rau hauv lawv lub koom xum ntawm xeev Luam Hauv Npaas ntawd lawv kuj tau tuaj mus pab cov neeg uas yog tau raug qhov teeb meem lub tsheb tau poob qab ke nyob rau zaum no thiab. Tsis tas li ntawd los nyob rau zaum no tej nom tej tswv cov tub ceev xwm hauv teb chaws Los Tsuas cov neeg uas yog muaj feem xyuam ntawd lawv tseem yuav los mus soj ntsuam nug txog tias seb yog ua li cas lub tsheb ntawd teeb meem tshwm sim mus los li cas thiaj li tau raug qhov teeb meem uas yog hnyav tag npaum li ntawd thiab. Yog li no nyob li tej xov xwm ntawm no los ces peb mam li ho raws saib rau yav tom ntej seb ho yuav tshwm sim dab tsi ntxiv. Qhov xov xwm txuas ntxiv tom ntej no kuj yog ib lub dav hlau helicopter uas yog nyob rau ntawm pab pawg tub rog hauv teb chaws Los Tsuas ces kuj tau thauj ib co tub rog kuj ya mus ua hauj lwm nyob rau hauv xeev Xais Xoom Npoos. Ces thaum uas yog sij hawm ya mus txog rau pem Xais Xoom Npoos ntawd ces cua kub loj kawg nkaus ua rau lub dav hlau ntawm no thiaj li tau ya mus tsaws rau tom hav nyom. Ces thaum ya mus tsaws rau tom hav nyom ntawd ces cua los kuj loj thiab thiaj li ua rau lub dav hlau ntawm no tsaws tsis tau, lub dav hlau ntawm no kuj tau ntsaws uas yog lub dav hlau no kuj puas loj kawg nkaus. Ho nyob li ntawm cov neeg ntawd ces kuj ho tsis muaj tus raug mob li cas thiab. Raws li kev nthuav tawm los ntawm cov tub rog hauv teb chaws Los Tsuas lawv tau nthuav tawm nyob rau yav tav su hnub tim 20 lub 8 hli tas los no hais tias, nyob rau hnub tim 15 lub 8 hli tas los no ces lawv tau muab lawv ib lub dav hlau uas yog cov dav hlau helicopter Mi-17B5. Lub dav hlau helicopter no ces lawv tau thauj ib co tub rog uas yog muaj txog li ntawm 19 leeg lawv yuav mus ua hauj lwm nyob rau hauv xeev Xais Xoom Npoos uas yog nyob rau hnub tim 15 lub 8 hli tas los no. Lub sij hawm thaum uas yog lawv yuav ya dav hlau mus lawv kuj tau muaj kev soj ntsuam uas yog huab cua ntawd ces kuj pom tau tias huab cua no kuj zoo mus thiab. Ces thaum lawv tau ya dav hlau mus txog rau hauv xeev Xais Xoom Npoos ntawd ces kuj pom tau tias huab cua no kuj uas yog loj kawg nkaus. Ces cov cua loj dhau lawm ua rau lub dav hlau ntawd yog hais tias tsis tsaws ces lub dav hlau tseem ya mus ntxiv thiab tsam ib pliag yuav muaj teeb meem. Yog li no tus tub tsav dav hlau ntawd nws thiaj li tau txiav txim siab uas yog muab lub dav hlau ntawd muab ya coj mus tsaws rau ntawm ib co hav nqeeb. Tab sis mas thaum uas yog mus tsaws rau ntawd ces cua kuj loj thiab ua rau lub dav hlau ntawd lawv tau tib ntsawg rau hauv av, ces mam li rov qab ya kiv tau tawm los mus, ces mam li los mus tsaws kuj ntsaws rau lub dav hlau ntawm kuj uas yog puas loj kawg nkaus ua rau lub dav hlau ntawd ya tsis tau lawm. Ho nyob li ntawm cov neeg uas yog nyob rau 19 tus tub rog thiab nrog rau tus nais tsav ntawd ces lawv kuj tsis raug teeb meem dab tsi los tias txhua leej txhia tus ntawd ces kuj tsis muaj tus raug mob dab tsi li. Ho nyob li ntawm lub dav hlau ces kuj puas loj kawg nkaus kuj ua rau vog ko tw ntawd lov kiag thiab ua rau cov khaub kiv lig los tias tus tis ntawd ces kuj xa ua puas ntau kawg nkaus li. Tam sim no lub dav hlau ntawd ces kuj tau muab nres cia nyob rau ntawm qhov uas yog nws tau los mus tsaws ntsaws ntawd. Raws li nyob rau hauv ntaub ntawv xov xwm lawv tau nthuav tawm thiab qhia paub tias nyob rau lub sij hawm thaum uas yog lub dav hlau los mus tsaws ntawd ces cua kuj loj kawg nkaus kuj ya los mus txog rau qhov chaw tsaws lawm thiab, tab sis mas cua loj dhau lawm ces nws tau los mus tsaws xub xeem. Ces yog thaum los mus tsaws xub xeem ntawd ces thaum cua muab ntsawj li no thiab ces nws kuj kuab das rau tus nais tsav ntawd thiab tus nais tsav ntawd thiaj li tau tsaws uas yog cua muab kiv thiab ces thiaj li tau tib ntsawg ces tom qab ntawd kuj yog tias tus nais tsav ntawd nws kuj keej los tias nws kuj xam nas txog rau kev tsav nyab hoom ntawd thiab nws thiaj li maj mam muab lub dav hlau ntawd uas yog muab yoog coj mus tsaws tau rau nram hav. Ces cov neeg uas yog nyob rau hauv lawv thiaj li tau tawm khiav los mus, lawv kuj ntshai tias tsam lub dav hlau ntawd nws kuj lab npawj los tias kuj cia li tawg kub hnyiab thiab ces lawv kuj tau sib tw khiav los mus, tab sis mas lub dav hlau ntawd tsuas yog tias ntsawm me ntsis xwb ces nws kuj ho tsis txog rau qhov tias yuav ciaj ua hluav taws los tias yuav lab npawj lub dav hlau ntawd thiab. Yog li no dhau qhov no mus kuv coj peb los mus saib txog rau qhov clip video me me txog rau lub sij hawm thaum uas yog lub dav hlau ntawd tau ya los mus tsaws ces kuj tau muaj ib co tub rog ntawd lawv kuj tau los mus thaij nyob rau lub sij hawm thaum lub dav hlau ua voj ua viag uas yog yuav los mus tsaws kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Nyob rau nag hmo hnub hmo tas los ntawd ces nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ces ntuj yeej los nag kawg nkaus li, tsis hais yog sab qaum teb nruab nrab teb mus rau sab qab teb tib si nag ces yeej tsaus nti xwb. Nyob rau nag hmo uas yog nyob rau hnub tim 21 tas los ntawd ces nyob rau hauv koom saib xyuas huab cua hauv teb chaws Los Tsuas tej nom tej tswv cov uas yog muaj feem xyuam ntawd lawv yeej tau los mus nthuav tawm qhia txog cov huab cua hais tias nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas uas yog sab nruab nrab teb mus rau sab qab teb ntawd ces nyob rau nag hmo ntawd ntuj yeej los nag loj kawg nkaus. Tsis tas li ntawd nyob rau qaum teb sab hnub tuaj los ntuj yeej los nag loj kawg nkaus li thiab. Tsis tas li no los nyob rau hnub tim 20 lub 8 hli tas los ntawd, hmo hnub tim 20 lub 8 hli ntawd mas nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas mas yeej xa ua tuam tsam nag uas yog los ib hmos nkaus. Ces tawm los mus rau hnub tim 21 lub 8 hli no yav thaum sawv ntxov hauv tuam ceeb Vias Cas ces kuj muaj ntau qhov chaw kawg nkaus dej los mus teev los yog los mus nyab ua rau kev mus los tej no yog ib qho nyuaj tshaj plaws. Tsis tas li no kuj muaj ib co niam txiv yawm saub lawv tej vaj tej tsev ces kuj tau raug rau dej muab nyab thiab. Rau qhov tias nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas yog tias ntuj los nag loj loj tuam tsam nag txog li ntawm 2 mus rau 3 xuab moos xwb ces kuj muaj ntau ntu kev kawg nkaus uas yog nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ntawd ces dej yeej nyab ua rau kev mus los no kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Yog thaum ntuj los nag loj li ntawd lawm ces cov dej nag no nws ntws ntau heev lawm ua rau cov thoj uas yog lawv ua lab npais nab ntawd ces nws kuj tawm tsis tag li thiab tej qho uas yog kuj yog muaj khib nyiab los tias muaj tej yam ub no los mus txhaws rau hauv ces kuj yog ib qho ua rau dej no nws tawm qeeb thiab ces cov dej nag ntawd nws ntws ntau heev lawm thiaj li yog ib qho los mus teev rau ntawm tej kev thiab tsis tas li ntawd nyob rau ntawm tej vaj tej tsev los tias tej thaj tsam tej thaj chaw uas yog qis zog ntawd ces yog tias thaum ntuj los nag loj lawm ces dej los mus teev rau ntawd ces nyob rau tom tej qho uas yog tej xyoo los tias nyob rau tej qho ntawd lawv yeej tso dej tawm tas li tab sis mas nyob rau tom tod nws phwj los lawm ces nyob rau tom ntej no ces yeej yuav tsum nyab li xwb. Ces nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ntawd mas qhov nyab loj tshaj plaws los tias nyob rau txhua txhia xyoo uas yog nyab loj tshaj plaws thiab muaj teeb meem tas li txog rau ntawm qhov dej nyab ntuj los ib nyuag kob nag dog dig xwb los nyab ntawd mas yog nyob rau ntawm lawv hu ua tes plaub uas yog nyob rau sab qab thaj luam sab nrad. Ces nyob rau sab qab thaj luam sab nrad ntawm lub teeb liab los tias nyob rau ntawm lub fais dees ntawd mas nws yog ib qho uas yog zawj zog lawm ces nyob rau sab pem toj nws kuj yog thaj luam uas yog nws kuj ntxhab los mus lawm thiab. Ces nyob rau zaj thaj tsam ntawm thaj luam mus rau Nas Xais mus rau Phoo Xim Nuas mus rau ntawm Phoo Thas tej ntawd ces dej yeej los mus nkag tag rau ntawm uas yog sab lawv hu ua thaj luam taib los yog nyob rau ntawm lub fais dees ntawd. Ces nyob rau qhov ntu kev ntawd mas tej nom tej tswv uas yog muaj feem xyuam nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ntawd mas lawv yeej rau siab kawg nkaus los mus kho thiab los mus tho cov qhov uas yog los mus tho cov qhov thoj lab npais nab ntawd nyob rau qhov ntawd mas lawv yeej tho ntau kawg nkaus li lawm. Nyob rau xyoo tas los no uas yog xyoo 2018 tas los ntawd ces cov neeg uas yog muaj feem xyuam nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawd lawv kuj tau nqis peev txog li ntawm 5 mus rau 6 twb tawm kis los mus kho cov qhov thoj dej ntawd los mus khawb cov qhov thoj dej ntawd kom loj zog kom dej no kom ntuj los nag loj los kom ho muaj chaw tawm thiab. Tab sis mas qhov hauv nws yog ib qho tiaj los yog tias nws yog ib lub tais tais tsawv tsawv ces nyob rau pem toj pem ces ntxhab thiab siab lawm ces ntuj los nag ces cov dej pem pheej ntws los mus xaus tag rau qhov ntawd ces qhov lawv tho tawm nyob rau tus kwj hoob sab tod los niag qis qis sib txig nkaus xwb ces yog thaum dej loj los mus ces tod los yeej tsis tawm ho tom no los yeej tsis muaj chaw tawm ces thiaj li los mus teev thiab nyob rau ntu kev ntawd mas yeej nyab txhua txhia xyoo li. Tsis tas li ntawd nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ces tseem yuav muaj ntuj los nag ntxiv thiab tej niam txiv yawm saub uas yog tsis hais yog nyob rau sab twg li qab teb hnub rab teb rau qaum teb tej los sawv daws yuav tsum tau ceev faj tab sis mas qhov txaus txhawj tshaj plaws los tias tshwj xeeb tshaj plaws mas yog cov nyob rau qaum teb sawv daws nyob rau tej toj roob hauv pes los tias nyob rau tej qho uas yog ntxhab ntxhab ntawd sawv daws yuav tsum tau ceev faj. Tsis tas li ntawd hais txog rau kev mus los tej los yuav tsum tau ceev faj thiab, rau qhov lub caij no yog caij ntuj los nag lawm muaj ntau thaj tsam los tias ntau lub zos kawg nkaus nyob rau sab qaum teb uas yog yeej tseem tsis yog kev yas yeej tseem yog kev av xwb. Nyob rau cov kev av ntawd ces sawv daws no yuav tsum tau ceev faj kev mus los tej no los yuav tsum tau ceev faj. Yog thaum muaj ntuj los nag zoo li no lawm ua rau kev nkos npaum nkaus li kev cab nyuj cab twm lawm xwb yeej mus tsis taus li lawm. Ces nyob rau tej qho uas yog zoo li no los sawv daws no yuav tsum tau ceev faj kev mus los tej no. Hais txog rau kev caij tsheb mus los tej los sawv daws yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws thiab rau qhov lub caij no yog lub caij ntuj nag lawm ces kev yas no mas yog thaum ntuj los nag zoo li no ces nplua nplua ces kev tsav tsheb tej los yuav tsum tau xyuam xim tsis txhob tso ceev ceev thiab. Nyob rau sab qaum teb los tib co kev nkhaus nkhaus xwb npaum nkaus li lub lov mes los tias lub tsheb npav uas yog nyuam qhuav poob nyob rau hnub tim 19 tas los ntawd ces txawm yog ntu kev nkhaus tab sis mas xa ua ncaj qha rau hauv qab ke xwb ces thiaj li yog ib qho muaj teeb meem uas yog loj tag npaum li ntawd thiab. Ces nyob rau kev tsav tsheb tsis hais yog tsheb loj tsheb me nyob rau sab qaum teb tej kev nkhaus nkhaus tej tsis tas li ntawd ntuj tseem los nag ua rau kev nplua tej no sawv daws no yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws los tias xyuam xim yus tus kheej tshaj plaws. Ces nyob rau hnub no kuv tsuas muab tham pem los yog tias tham xov xwm los mus tso tseg txij li no xwb vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhia tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yog nyob rau tag kis los yog tias tom ntej no yog tias pom muaj li cas no los kuv xyeej sij hawm no kuv mam li muab coj los mus tham thiab nrhiav tham kom ntau me ntsis pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Kuv vam thiab cia siab tias txhua leej txhia tus los yog tias sawv daws tseem yuav pab txhawb nqa kuv li yav tas los los yog tias nyob rau tam sim no ces kuv tus ntawm no los yog tias kuv channel tshiab ntawm no ces kuv kuj muab sau ua Tub Mas Xov Xwm, ces kuv vam thiab cia siab tias sawv daws no tseem yuav los mus pab txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej thiab. Sawv daws nyob zoo.